Horas amanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion, marhiteaka pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita, pamorahok kita di naparadeho jamita hita laho si patol hasota, di partangyangan songoninang di parmingguon si ganup minggu. Di video naing patol hason nami pikiran nami yang giat boi mangurupi hita taringot tu jamita di hari Minggu tanggal 24 Mei 2026 ima di pesta perningotan hasa sahur niton di perbadian parjulu. Turpukta sian surat ni Apostel Paulus na parjulu sada Korin bindu 12 ayat tu lusaha ro di ayat 10 sada. Amanginang luktakas hujahahami turpuhi. Oma di pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita. Na parjulu nungatakas taboto lam tu majuna, lam tu balgana sadahuta, lam torobdo jolma narotusi, gabe lam maragam do aka tadok majorupani kelompok aka suku aka horong di hutai. Hira songondido namasa di Korintus godangdo halak naro tuhutai jala gabi godangdo disiaka kelompok-kelompok siad dia harorona Yahudi non Yahudi manang sian huta na asing jala secara tidak langsung hamajuni keberagaman dohot rupanya kahorong-horongi di parhutaon di hutai secara tidak langsung berdampak mai tu nguluni parhuriaon ala huriaipe adongdo nasian non Yahudi sian Yahudi sian akahorong na asing gabe adong matubu aka kelompok-kelompok na taguari majorupani eksklusif manang namang guari dirina eksklusif na merlapatan dak sarupa dohot horong na asing hira adong marupani kelompok-kelompok tertentu horong-horong tertentu na saling menganggap lebih baik udenggan sian horong na asing gabi omma tadok rupani bocir niaka perpecahan aka persoalan hamaulon di tonga-tonga ni huriai. Ida benna ditongos Apostel Paulus suratna laho marmudu-mudu nasida satoktong di bagasan hasadaon tarlumobi mai taringot tu pangatusyon nasida namaragam taringot tu todi perbadia. Ngatakas di patol has Apostel Paulus ada do anggoto di perbadia na tinongos Tuhan Yesus Kristus nakpe meragam akasi lehon-lehon na so patut pakeota gabe patimboho diri alai sasitong na ikon gabe pasadahon huriai do. Ida benoi paingo ibana ruas ni huriai di Korintus nasian berbagai golongan unang adong rupani na menganggap diri lebih baik gabe sombong gabe lam takas pangatusion na mandok rupani hamido nasitong hamido na digohito di porbadia nasida daong songoni sebalikna gabe dang mangulu jala dang tumbuh manang jala dang berkembang dewasa haporseon nasida. Memang anggo secara kuantitas bertumbuh do nasida bertambah doaka nasida rupanya alai secara kualitas hirana stagnan do nasida tang bertumbuh pada iman yang makin dewasa. Maka Paulus sering menyinggung tentang Kristen susu dan Kristen makanan keras. Ala stagnan nasida dang maju di haporsiaon justru lam godang perbolat-bolatan adanya ka parbinotuan nama rasing-asing jala pikiran nama rasing-asing dang patuju lohon aha narikot di kepentingan bersama manang laho pamajuhon membangun panguluhon huria. Diturpuk tahun takas idauta di patol has Apostel Paulus akan nanigohan nito di sadado tujuan ni to di perbadia ro tu hasyang anon disuruh Tuhan Yesus Kristus ima laho maka tidakon ibana laho manugihon Tuhamu baon ni roha asa gabe songon parrohaon ni Kristus Yesus. Dengan kata lain kita katakan
untuk memuliakan Kristus. Maka sebenarnya jika banyak karunia roh, godang silehon-lehon, nama ragam, laho tujuan akhir ima ikon tu hasangapon ni Kristus. Dan laho tujuh loho diri manang nama lapatan rupani menyembungkan diri atas orang lain. Jadi dang pola sian pengakuan hamiduna di gohan nito di secara verbal rupani narumikot alai hataridaan nado. Mulu na panguluhod do jala marujung tu nama katidakon jala pasangapo Kristus ngapasti wisya ton di perbadia. Alai mulu asing do siani to dina asing doi. Ala to di perbadia relna jelas do ima pasangapo Kristus Yesus. Jadi bolodong godang to di rupani na mangguari to di na dinggan manang to di na lahu pasangapo debata alai dang marhite Kristus Yesus dang ton di nasitong. Ikon maka tidakon Kristus Yesus do to di perbadian. Dalam arong nabui maka tidakon rupani di luar ni dorongan manang huason itu di perbadia taringot tu Yesus Kristus. Jadi di terpukton ida utama nionjar nito di perbadia akan aporsei dang laho patubuhon aka perpecahan-perpecahan. Alai laho tu hasadaun do untuk kepentingan bersama. Bisa kita lihat bahwa ketika ada orang yang hanya mementingkan dirinya sendiri atau kelompoknya menjadi eksklusif dan tidak memikirkan kepentingan bersama, dapat kita sebutkan bahwa mereka tidak membuka hatinya untuk menerima dorongan daripada Roh Kudus atau penyertaan Roh Kudus, sehingga mereka tidak mampu memikirkan kepentingan bersama, melainkan hanya mementingkan dirinya, ego. Dan itu jauh dari karya Roh Kudus. Sebab karya Roh Kudus memberi kehidupan, menyatukan, memperbaiki, mengubah untuk menjadi sama seperti Kristus. Sebab segala yang di dalam Kristus telah menjadi ciptaan baru. Atong ahaman yang dohonota, yang buanota di jamita, na perculu hita pesonari. Kodang do hita naung mengklaim maju tadok rupani manang na mengaku secara haporsiaon, naung digo hito di perbadia, naung saor to di perbadia tu hita. Alai justru sebaliknya jok dope hita batuduhon ulaon nama rasing sian yang digohan itu di perbadia. Ima diskriminasi, pemisah-misahan, klaim yang paling benar, klaim kamilah yang dipenuhi Roh Kudus, kamilah gereja Roh Kudus, sementara yang lain tidak. Justru ketika itu diucapkan, saat itu juga menunjukkan bahwa dia tidak berada di dalam roh. Sebab roh pada akhirnya dalam karyanya akan mempersatukan di dalam Kristus, menerima perbedaan tapi menjadi satu dalam kasih, dan kesemuanya berakhir pada tujuan untuk memuliakan Kristus. Seringkali orang berpikir untuk menguasai Roh Kudus, padahal sebenarnya Roh Kudus tidak bisa dikuasai. Justru Roh Kuduslah yang menguasai jika kita membuka hati kita sehingga menjadi sama seperti Kristus, meneladani Kristus. Jadi marhiti turpuhon aja kota maruas ni huria asa toktong di bagasan hasadaun, toktong di bagasan holong marado podongan, songon nanidokna molo holong roham marado pod debata holong maroham marado poncolma manusia. Jadi molo didok liturpukta muse silehon-lehon do hape. Silehon-lehon itu di perbadia. Molo songoni na marhuaso manut tuhon to di perbadia do. Eguar nama silehon-lehon. Dang naman jalo na manut tuhon ali nama ngalehon do na manut tuhon aha silehononna. Jadi daktar tutuho kita omma dia omma di sianu daong. Silehon-lehon di jalo. Hobartu na mga lehon. Hobartu hagiot ni todi na mga lehon godang silehon-lehon ni hagiot na imalaho pasangapo Kristus. Jadi melutung adokpe meragam-ragam silehon-lehon ni todi anggo tujuan akhir imalaho pasangapo Kristus. Asa meragam pe pasu-pasu karunia roh dohot berkat di jalo ruas ni huria ikom mambuan tu haserepon ni rohado asa songon parrohaon ni Kristus Yesus. Dan gabe kesombongan manang menjadi bocir yaka perpecahan.